May sabuel lang eh. Oh, gutom so ikaw. What's up, madlong people? Today, na ako karon sa birthday o sa tindahan sa akong sister-in-law. Orange of the day. So, mag-great taon. Happy birthday, sister! So, kay pobre man ta, guys. Kanina sa itong bouquet, no? Fresh flower. From the farm. 43. Hi, Angel. Mo namang flower. Sige nga, yate kita Yeah. Oh, shout out sa among customer. Ay, kaya. Ja, ayong yung! May si mami oh! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday sa'yo! Pasensya ka na sa bouquet? Kinawat na lang bulak. Ang bouquet na mo! No, please focus na! Lagi ka na sa garden! Ay, kanta, mami! Bulak sa tutot! Happy birthday to Happy you! birthday. Happy birthday! Hindi mo live good. Happy birthday, madam! Hoping enjoy your day today! Nagkabadura mo din. Unsa? Madlo ka ng bulak yatag na to? Wala. Mga amigas! Ay sama og di sa ito nagikuha. Oh, Sama to. Reklamador ka ang bulak daw namo ni maligas. Unsa? Sama do. Na, bye-bye. Happy Bye-bye, yung. Happy birthday! Happy birthday, Jai Jai! Happy birthday! Ayan, nagatabi-tabi. Tabi-tabi. Nabi ni Yung. Habang kakain sa birthday ni Mami Jai niya. Work? Oh, saan? Anong ginawa mo dun? Kabalan ako? Sa tindahan. Kabalan sa balan? What? Lahat ka bimyan. Lahat ka. Lahat ka po. Dai mo kay ko kano bakal. Ano pag kay ba mo mura gabran nito. Ano ba naman? Karma, Amir! Nice! Nice one. Alam mo? No. Mga bata mo ni Mangoy? Wala naman. Thank you, Yung. Welcome. Ano po Mango? Thank you, Yung. Carrot po kayo. Carrot healthy. Thank you. Healthy. Yeah. One isa. Dito pa washing, Mama. I love you. Bitaw daw basik.